Nplog, peb tus yawg laus Nplog muab peb tus phauj Kiab cov me nyuam tua tuag tag li na, tua peb tus ntxawm Txos Lauj nyob tom 52 no na. Peb ntawm 52 ntawm Mab Hnab no. Muab peb tus niam ntxawm tua tuag thiab nws tua nws tuag, niag thaub Nplog ntawd ces yog tus phauj tus txiv na, ho nws los tua tus dab laug tus poj niam tuag kiag na. Nws tua tag nrho nws peb tug me nyuam tuag du lug na, tuag ob tug na, ces ib tug ces tseem ua nruj riam tsis tau tuag na. Ces nws muab nws thaub Nplog na, ces nws muab nws tua tuag tib si pem lawv lub tsev pem na. Nws cov me nyuam ces tseem pw pawg lug no, ho tus txiv ntxawm ces nws yog peb tus txiv ntxawm lawm, nws txiv Txos na, yog Txooj Vam tus tub na. Muab tua tuag kiag ntawm no na lawm na, lub tsheb no tab tom thauj niam ntxawm pais na. Neeg tuaj saib coob mus no, txaus ntshai dhau lawm. Peb yog Hmoob Lauj na. Qhia rau nej sawv daws cov ntxhais yuav pais yuav txiv, yuav mus yuav Nplog nkaus xwb no ces tseg kiag na. Zaum no na paub tseeb tseeb lawm na, Nplog mas siab phem txias ntshav tshaj plaws na. Nws los tua tus dab laug tus poj niam thiab nws tseem los tua nws peb tug me nyuam tag nrho thiab nws muab nws tua tuag tib si lawm na. Peb nyob ze ntawm Nab Xuaj ntawm Npab Hab no na, lawv txaus ntshai dhau. Hais rau cov ntxhais yuav pais yuav Nplog, txawm zoo mus cas los tsis txhob pais na, cia yus yuav yus ib co Hmoob xwb. Yuav Nplog ces thaum Nplog siab phem tuaj mus ces yus ces yeej kawg tuag li no xwb na. Lub tsev no ces yog tus dab laug lub na. Tuaj muab peb tus niam dab laug, nws muab nws tus niam dab laug tua tuag kiag ntawm qhov chaw no na. Nws tus me nyuam ces tuag no, tus niam ntxhais ces tus no na, ua nuj ntiaj nuj ntiaj xwb na. Tus no ces yog tus tub na. Ho tseem muaj ib tug pem, pem ces yog peb tus aib tuag. Lub tsev no tus dab laug lub na. Ib tug niam ntxawm ces tus no lawm. Hlub dhau. Lub siab phem ces lub ntuj yeej tsis pab li na, yeej yuav tsum npam xwb xwb ib hnub twg li na. Tus no ces yog tus txiv ntxawm na, quaj li quaj li no xwb na. Twb muab tua thaum 5 moos tawm no, tej zaum ntshe twb yog li 5 moos pais 40 tawm tej no na. Nws muab tua tuag kiag kuv nyuam qhuav pais laub dej, kuv tuaj mus txhua khaub ncaws na, tuaj mus txhua khaub ncaws ces kuv nyuam qhuav nqa kiag cov khaub ncaws coj los ziab kiag xwb ces nws cia li coj los, nws nrog nws tus dab laug no tham ces xyov nws tus dab laug mus xyuas liaj los mus dab tsi na, ces nws cia li los muab tus niam dab laug, tus niam dab laug tseem pais de zaub los ua hmo ces nws cia li muab tus niam dab laug tua tuag kiag ces nws caum nws tus poj niam pais ces nws tus poj niam khiav mus nkaum lawm ces nws cia li rov qab khiav los tua nws peb tug me nyuam thiab nws muab riam hlais nws caj dab nws tuag. Tus phauj yog tus no na. Tus phauj tus no. Tus no nqa ntawd ces yog tus me nyuam ntxhais na. Ho tus puag puag pem no ces yog tus me nyuam tub na. Tus phauj no yuav Nplog tau 10 lub xyoo na, ces muaj ob tug tub ho ib tug ntxhais na. Lawv tsuag kiag no nej txoj kev yuav pais yuav Nplog na, hais rau sawv daws na, hais rau cov ntxhais txhua leej na, tseg kiag txoj kev pais yuav Nplog ces tseg kiag txij hnub no mus na. Nyob 52 nyob ntawm Npab Hab no. Peb nyob ze ntawm Pas Nab Xuaj no na, nyob ntawm Npab Hab no. Tus tuag no ces yog peb tus niam ntxawm txog kiag xwb na. Lawm, ib ce qaub tag li os. Tam sim no ces kuv tsis muaj zog li, zaum li zaum xwb na. Rab phom, nws xuas rab phom tua. Rab phom muaj ib lub mos txwv xwb ces nws coj los tua kiag raug peb tus niam ntxawm tuag ces nws muab rab phom pov tseg kiag ntawm cov hav nyom no. Ces nws cia li caum kiag peb tus phauj pais ces peb tus phauj pais nkaum tim lub tsev tid. Tua nram 52 no, ntawm Npab Hab no. Sib tua na. Tus vauv Nplog na, tus vauv nws yog Nplog na, ces peb tus phauj nws yog Hmoob os. Ces tus vauv yog Nplog ces nws los tua peb tsev Hmoob Lauj no na, peb yog Hmoob Lauj na. Los tua peb poj niam tub se, tus tij neej tsa tseem quaj vig vwg no na. Tus no ces yog tus tij laug tus ntxhais kiag na, ho tus poj niam tuag no ces yog tus kwv tus ntxhais kiag xwb na. Tuaj thaj tsam li 4 moos, tuaj thaj tsam li 5 moos pais 40 tawm tej ntawd na. Ces sawv daws twb los ua hmo zom zaws na, ces tus niam ntxawm yog tus pais de zaub los ua hmo noj na.